So, excuse my hair, oh my god, this is weird. Anyway, I'm taking out the trash. واجاني shipment من Gymshark لانه امبارح طلبت sports clothes. ما عندي لا sports bra ولا leggings ولا شيء. انه عندي leggings بس كثير كثير رقاق. So I'm gonna go هلا pick up my package. Oh my god, I look so tired. طلع عندي two packages بس ما بعرف يعني ال package الثاني بركي من The Crypt. بس I'm so excited. هلا بعمل لكم unboxing. We'll see. أول شي excuse the furniture in my apartment بألف، بس ما بعرف رفقاتي عم يقولوا لي ما غير لأنه حرام. I'm still staying for, I'm staying for only 6 months. Anyway، طلع مش The Crypt، من Lemonade. ف basically أنا I'm doing a collab with a company اسمها Lemonade. Basically عندهم كذا designer وبيعملوا لكم القطعة حسب to order، يعني ما عندهم stock, so it's good for the environment, it's sustainable. Let's see. I got this vest dress، تحته هيدا ال dress قميص كتير طويل فبركي اقصره. Anyway, now to Gymshark. ما بعرف إذا they're flattering أو لا، فهلا I'm gonna review them. Okay, so I got a sports bra لأنه ما نسيت جيب معي sports bra من لبنان. جبت هاي sports bra، بس أنا ما بحب ال padding. فش والله يا ما في شيل ال padding، مش عارفة أقصر. هلا بشوف إذا كتير مبين. حرجعه. Size small جبته. جبت leggings. هيك قد شكله صغير، بس لا شكله بيمسك، هلا بنشوف. بس يا جبته اي size؟ اي size جبته؟ بعتقد small، اي small. وجبت the matching top. Yeah, it's so cute. And the matching tops. Yeah, size كان جبتها I think small. Yeah, small. بيجي من ورا هيك مفتوح. I'm gonna try them and give you a review لأنه كتير بيهمني إنه my gym clothes to suck me in. ما Honestly, I recommend 10 over 10. It's so flattering. هلا I gained a bit of weight, but it's fine. Yeah, and this is a sign to order from Gymshark. ما في اسمع شي هلا لأنه خاطر. So guys, رجعت from my jog وعم بعمل هلا mushroom pasta. فهون عم بطبخ المشروم كثير قليل لأنه it's only for one. I cooked my pasta وهلا I'm gonna show you the steps. و I cut shallots on the side. So هلا I'm cooking the pasta as a mushrooms. طبختهم for 3 minutes until they're golden. بعدين بصير انه ما حركتهم for 3 minutes. بعدين for 5 minutes بس بحركهم لحتى يصيروا gold all over. شوفوا هلا they are golden all over. So I keep mixing for like 5 minutes. Then I add the shallots. So خلصت البصل وهيك I added the pasta with the pasta water. بعدين I'm gonna add cream. I use plant-based cream لأنه دايما بفضل to opt for this option if I have it. But yeah, this is how it looks like now. I'm gonna link the recipe in the bio so you guys can do the same. And I'm doing it for like one serving only. ما عم بعملها for serving. Wow, wow, wow. I already tasted it ونسيت to vlog. So this is it. It's so good, guys. I added truffle يلي جبته من Harvey Nichols امبارح. Yum صراحة. This could have been a murder for hire. Best meal I've had so far in London. Okay guys, so I went for a walk بس هيك كرمال احرق كم كالوري. وهلا كتير شفت عندي two very ripe bananas, so I'm thinking of making like a healthy banana bread with what I have لأنه ما بلحق، مش ما بلحق، the supermarket's closed، ف the supermarket هلا مسكرة فما في اروح. Yeah, it's closed, it's 11 now. So هلا I'm gonna follow a recipe ولا مرة استعملتها، ف let's see إذا قوية. فأول شي we have to preheat the oven 325 degrees Fahrenheit. So I'm gonna put the dry ingredients. لازم احط flour, cinnamon, baking soda and salt. So منيح انه جبت flour. لازم 1 3/4 cup. ما عندي measuring cup, so I'm just gonna use like any cup. Yeah, I think this is like a decent size. يا ريت جبت whole wheat flour، بس أنا وقتها جبت بس عملت ال what did I do؟ عملت وقتها ال fish مع الكينوا. إذا بدكم حأعملكم، إذا رجعت عملتها in this week I will film also كيف بعملها. Anyway, I'm gonna mix them وبعدين برجع، ما بدي كتير طول. I'm whisking the wet ingredients. So this is the setup هلا عندي dry ingredients، ال eggs وال milk وهولي و my mashed bananas. So I'm gonna mix this into the wet and the dry into the wet. I'm just going to like fold them in. And I'm going to add the batter inside وحغش شوي، حزيد brown sugar. صراحة كتير كتير بشيل brown sugar. حطيته in the oven. هلا هني بيقولوا 50 to 55 minutes، بس قد حطيت 30 minutes ومنشوف. I got ready to take pictures و please ignore my skin, it's so bad. بس the porter دق لي انه اجاني package، فكتير مبسوطة لانه اجاني package من The Crypt. حاسة حالي ما تركت لبنان. So اول شي طلع لي هيدا sweatpants، بعتولي size small، اسمه شو اسمه، anyway it's such a nice sweatpants. بيجي معه هيدا الجاكيت انه the matching هيك من تحت ال rough hem. I got this white top. By the way اجا ب the perfect time because كنت عم بطلع بخزانتي عم بحكي الله ما عندي شي البسه وبدي اتصور، ف yeah اجت مع this top, so nice. Wow, these are so nice. هول leather pants بيجوا من هون مفتوحين. Ooh. Okay, The Crypt. Okay. Pants black, very simple. أنا كتير بحب، you can never have enough leather pants لأنه it's such a staple in your closet. فيكم تلبسوا ألف شغلة معه. ونفسه in brown. You know how much I love brown and red. It's like one of my favorite colors. كتير صايرة عم نزل لبسي beige و brown وهيك. إن شاء الله يزبط، بلا بيزبط علي. فبيجي هيك dark brown، ما بعرف إذا مبين على الكاميرا. Oh my god, this was my favorite top on the website. ليكو قد حلوة. تجي من هون هيك metal. That's so nice. So you can have 20% off with my code Natasha20. So guys, رجعت من Waitrose. هلا رايحة على البيت، وجربت كذا مرة اخذ Fitpic بس ما اكل معي لانه عم صور حالي، فحجرب بال parking او بالدرج تبع ال apartment، ف let's see. بس ليكو يعني حاملة كيس ما بيفهم، بعتقد عبيت كل السوبر ماركت بجزداني. Hi guys, long time no see. Oh wow. Anyway, عيد راسيل قطع من كم يوم وما عملت لها شيء، so اليوم قررت اعمل لها عشاء وهي هلا جايه لعندي، she's on her way. عملت لها cheese board، عملتها mushroom pasta و salad، وهلا ناطرتها. ليكو شلت كتير اشياء من my apartment، شلت هيدي الطاولة اللي كانت هونيك، شلت السجادة، شلت هون كان في couch انه كرسي. I feel صراحة كتير احلى، ف هلا بتشوفوا as I improve my apartment. ليكو مين معي؟ رينا ما تغاري. راسيل معي، خلصنا اكل وكل شيء وهلا عم ناكل dessert. راسيل حبت هيدا الحمد لله لانه I was worried. عملنا cheese board. Cheese board is amazing. You don't eat crackers? طيبين. I like eating cheese alone. Okay. Bye. Wow wow wow، ليكو شو اجاني. Box كله exotic fruits من محل اسمه Fruit Plug، لانه عملت challenge واكلت ginger raw literally هيك واكلتها. Here if I eat it. All right, you are gonna get skinny. Apparently, it makes you really skinny. It suppresses your appetite. I mean, look how skinny I am. Wow. Okay. Here we go. No, yeah, keep going. Keep going. Keep going. Don't stop. I can't believe you're doing this. Keep going. No, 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 keep eating it. Keep eating it. Trust me. It's going to be like this for 3 minutes. And you're going to, I swear to God, once you've down, I swear to God, once you've chewed it and swallowed it, you're going to have water and you're going to feel so much better. And wallah, you're going to feel so much better. Apparently, this is what he told me. Come on. Wallah, you're going to. So they sent me a basket, a box with fruits. ليكو انه بس ليكو الاناناس قد ايه مهضومة. يعني بدي اجرب كل شيء، بحس حاعمل فيديو عم جرب كل شيء. I think this is a star fruit. وهيدي dragon fruit. Looks really pretty. هيدا mangosteen، ما بعرف اذا بتعرفوه بس كتير طيب. باقيين ما بعرف صراحة. I'm gonna try. يه هيدا خرمة. هيدا I think passion fruit، lychee. هيدا ما بعرف شو هو مثلا، هيدا ما بعرف شو هو. كتير very weird. شوفوا هاي. I'm so excited. وجاب لي شقفة ginger لأنه قلت له كل يوم الصبح حياكل ginger. هيدا turmeric كتير كتير منيح للصحة. نواه قد ايه قد منيح. وإذا بس عم بدكم تشربوه بتحطوا له شوي black pepper لأنه بصير أقوى لل your immune system، بتصيروا you absorb it faster. Another thing انه since راسيل اجت جابت لي معها my skin care من صحتي. So يلي بعتولي اياه anti cerne no bad berry of the orbital cream من Matri Skin، Avène clearance comedo ما بعرف شو هيدا anti blemishes concentrate، réduit boutons et points noirs, limite leur réapparition, reduces spots and blackheads, limits their reappearance. هلا my skin is very bad as you can see. هيدا sunscreen، هيدا toner. المشكلة انه I had the wash ونسيته بلبنان، فهلا حاطلب واحد، حدفع حقه عادي. Okay, so I'm documenting the first time in my life بروح ب tube. الله يستر، please ادعوا لي لانه اصلا it's gonna be too late. بس ولا مرة طالعة ب tube وكتير خايفة. جبت معي luggage لانه حروح اخد صور. So قال لي انه بده sweatpants وهيك. حاسة كاميرتي شوي وسخة. ايه قال لي بده sweatpants وهيك، فقلت له انه okay حجيب كل شي عندي. Wow ليكو الطقس شو فقسي، بدي اتصور انه برا. هلا بده يصورني. Guys اول مرة بطلع ب tube، كثير متحمسة. هيك هيدا tube ان شاء الله ما تضيع. So guys وصلت على ال photoshoot، هلا خلصت صور، بس كثير حلو الاجواء لانه هو videos وهيك. هلا my makeup شوي غامق. Just like play with your hair a little bit. So nice. Okay هلا شوي اكثر ماني اكل شي من الصبح للاسف، بس ايه هاي انا هون ال makeup station وهون عم يصوروا. هيك قد حلو هون. I just got sushi. I'm so excited. صار لي 100 سنة ماني اكلة سوشي، ف wow super مشتهية، بس اكيد بدنا صورة لانستغرام. So I'm gonna stop. Let's go. بس حبيت اعملكم mini review انه wow قد إيه طيب هيدا السوشي، لانه انا I didn't trust انه اطلب من Deliveroo، بس كتير طيب. محل اسمه The Sushi Shop.